I'm Ritter. Some call it a miraculous stone. The Philosopher's Stone. The Queen of England remains locked in combat. Spain, the country where the sun never sets, for control of the entire world. Her forces weakening with every battle. The Queen and her inner circle turn to divination and alchemy, hiring pirates like us to find Enrita for them. With that power, they manage to defeat the invincible Spanish Armada. But now it seems they want to keep their methods a secret. It seems death won't stop chasing me. Ah, it's you. The man with the guardian spirit. If I die, the secret of the stones dies with me. Let me show you what these stones can do. Behold. It's time for your execution.
The journey was not an enjoyable one. During 2 years' voyage, the Hellof was lost, the Trow sank, while the Hope vanished without a trace. The good news of the Blider Boatshap was nothing but lies. Only Leifda remained. An ironic twist. For what awaited us in the Far East wasn't love. It was monsters and death. Who are you? A foreigner? Your skill against Oni is impressive. As is your skill with English. My name is Hanzo Hattori. And you are? Call me William. I'm here in pursuit of someone. An enemy, perhaps? Hunting a person down in a strange land will not be easy. If you lend me your strength in fighting Oni, I will help you in return. Well then. Dawn is breaking. Cat clock. Hanzo's ways are curious indeed. Nagamasato mosu mono no shigurei no kihai wa yoku shitte oru zo. Even cats speak in these lands. Washi ga tsuite yaro. Shimolei
生きとし生けるものすべてはこの二つの均衡の上に成り立っておる。しかし長く続く戦乱がため改まの力はいやましい。妖怪が世にばっこしておるのじゃ。これでこの国の言葉も聞き取れるようになろう。感謝せ。誠にかたじけない。槍には自信があってな、毛量の類とは戦ったことがござらぬゆえ遅れを取り申した。長く続く戦乱が故、国元では民草は窮し、怪異が溢れておる。間もなく石田徳川の間で天下を二分する戦が起きるであろう。民のため、この戦を天下太平への戦、最後の戦とせねばなるまい。そう。しかできぬ石田のせいで父上は天下より引き離されたのじゃ。家康殿と共に討ち果たしてくれん。長政、聞こえぬか。客人がおられる。I don't have time for this. Calm down.Everything has been taken care of. Kanbei殿も人が悪い。妖怪が仕業と分かっておりましたな。金の髪の侍、妖怪より珍しいわね。半蔵様に伝えて、筑前橘が寮にてあやかしの変ありと。Who are you? I dislike the company of drunk samurai. Hey! I am no samurai. So I come on drunk.
even worse. Yo, irashita, Hanzo-dono. Sassoku ja ga, oni ga dete, uchi no tono wa dazaifu yori modotte konu no desu. Ude ga tarinu ka, Yachiko-dono no tokoro ni yotte oru ka mo wakarimasenu ga. Ittai dochira ka no? I found you. Follow me all the way to these godforsaken islands. You will return what you took from me. Now! Sorry. This spirit's part of my collection now. あの守護霊、お主にとって大事なものらしいな。お主が使った方が、この雷霧も喜ぼう。 殿が異国に出兵した後、太后秀吉様がやってきました。太后様を拒み、自害したとして、殿は、立花の民はどうなるのか。子を失いし我が身、この先長くはありますまい。 殿と力を合わせ、民を守る。今はそれだけで嬉しゅうございます。<笑>
あれが石田の家臣筆頭、島左近殿。敵にはしたくない相手よ。しかし、左近殿でも毛利の調略は難しかろう。ナイフ家康殿は西国の調略を進めておる。毛利では異国の者まで連れておったぞ。東国の守備はどうじゃ、大谷刑部殿。信州真田はこちらにつきましょう。しかし東国は今や徳川が本拠、多くの大名がすでに密約を結んでおります。三成殿も人気がないの。いやはや全く。いかにすればここまで嫌われることができましょう。ならば物のわからぬ大名どもに今一度義を説こう。文か。また義を振りかざして敵を増やさぬといいが。家康殿には正攻法では勝てぬ。わしと共に手を汚してくれんか、刑部殿よ。もはやろくに目も見えず下方で生きておるに、今更正道を歩もうと神仏の救いは受けられますまい。この者が太宰府に秘匿された五国の霊石を見つけ、こたびの戦で役立ててはと申しておりまする。わしらも異国の者に頼ると申すか。
表を上げ。霊が見え、怪異を切るというのはまことか。君子、怪力乱心を語らずじゃ。花からそのようなことを口にする者に信を受けようか。 This one has absolutely no power. Anzo, do you seriously follow this pretentious little prick? 何を言うておる？鳥居殿、その者は影武者だと言うておりまする。こやつは、もっと名護を話しておったであろう。それに半蔵、そこもとが事前に話しておったのではないか。何がおかしいんじゃ。まあまあ、鳥居殿。半蔵殿の推挙もあることですし、全く荒唐無稽と切って捨てるも、いかがなものかと。拙者に、一思案あり申す。主も見える口か。平雲の茶釜、久方ぶりよ。一服立てて死んぜよ。茶もわからぬか。まあよい、お主に興が湧いたわ。この茶室好きに使うがよい。主君をあやめ、将軍をあやめ、大仏を焼き、山岳を成したと信長に言わしめたこのわしが、熱心ごときに見えると思うたか。わしのことは壇上とでも呼ぶがよい。誰も来ず退屈していたところです。裏切り、信長様の天下布武の夢が炎に消えた。蛇の男の術で渦潮に戻されしも、溺れるのは嘆きばかり。我が望みはただ
信長様と共にあること。拙僧天海と申す。安仁様のことは福より伝え聞いておりまする。ペリーなる者は今日の鬼門にあたる比叡山に向かい申した。ゆかりある場所ゆえ案内差し上げましょう。Seems you have some history with this place. 打ち明けられぬこともございますが、どうぞ怪しまれますな。魂は巡り巡る。人の世の戦乱と太平のようにの。
ぞ。この先も苦難が待っておろう。じゃが忍びたる者の心は常に水のごとし、せいてはことを子孫じるぞ。化けて出てまで説教か、親父殿も変わらんもんよ。どうしてかしら、侍は皆死にたがる。忠義のため、お家のためなんて。あなたは恋人を追ってこの国に来たって聞いたわ。侍どもとは違うよね。あいつは徳川の家を守るため愛した妻を殺し、保身のため息子をも切り捨てる血も涙もない男。あいつは兄さんを殺した。私も家康の娘、大名に嫁がされそうになったけど、あいつの駒に使われるのはまっぴらごめん。家を捨て私は忍びになった。あいつに会うんでしょ。私は先に江戸に向かうわ。あのタヌキには会いたくないの。面を上げい。There's no way a normal man could take this. It seems he's the real thing. Nanika, omosiroi mono demo mieru ka no? Onushi no koto, kaizoku to otosu mono mo oreba, marebito to agameru mono mo oru. Koko wa hitotsu, onushi no makoto o kikasete kureru ka?I told Ieyasu that I came to Japan in pursuit of Kelly, the man who stole Saoirse from me. And told him about Amrita as well. Oh, Shigure o torimodosu ka? Kelly to yara ga washi o neratte oru to nareba, arawareru ya moshiren no. Hanzo tomodomo.護衛も好きにいたせ。は
じゃが戦のある限り霊石を狙う輩、お主の守護霊を欲しがる輩はいくらも現れよ。のう暗示よ、戦のないよう作れると思うか。A world without war. わしは作るぞ。その大義のため力を尽くしておる。お主は鬼を斬るその力、何のために使う？I'd never thought about that. まあよい。江戸へ向かうぞ。どこせ。なんぞに見入られるとは、ここで腹を切らん。 Hey! You're not the one who's at fault here. それがし、あやかしには歯が立たぬ。三河武士とて同じこと。ここは貴殿だけが頼りじゃ。私のこと助けに。くっさ。Why hello there. Where is Sosha? This spirit is a remarkable servant.精霊に守られているから人質にしたが、やはり高貴な姫らしいな。あんたが代わりに人質になれば、この女の命は助けよう。わしには待つべきことが。そもそも女を死に取る者の言うことなど信じられんわ。こいつがどうなってもいいのか。Come on! What? そう言うと思ってたわ。私に価値なんてないの。
すでに目的は果たした。知らせが、うん、ミツラニメが挙兵いたした。伏見の元忠は捨て死、助けは無用。上杉を抑えた後、決戦へと向かわん。家族を失おうと死者より使いし配下を失おうとわしは歩みを止めるわけにはいかぬ。人の一生は重荷を負うて遠き道を行くのごとし、太平の世の礎となるためいかなる犠牲もいとわぬ。To save that stubborn old man. Come on! Hanate! Ute! までも使うとは、三河武士の意地を見せてくれるわ。あんたも運がないね。恨みはないが死んでもらう。やるね。This castle will fall. Run while you can. 何を言っておる。とうに覚悟は決めておる。侍は城を枕に討ち死にするのみ。What are you waiting for? お主は感動より逃げい。わしの道連れはお主ではない、こやつらとあやかしどもじゃ。早く行かんか。おつくに人の争いはお主が肩をつけい、殿の手を煩わせるでないわ。
最後の夜、殿とは今生の別れになることは分かっておったが、幼き頃より今川武田という下にも恐ろしき者たちと共に戦った間柄、今更言葉など入り申さぬ。殿が太平の世ちょうどより見守らん。まだ動かんのか。撃て！いつ動くとまでは家康と訳しておらんのでの。数勢が決まるまで高みの。あの大筒はリーフレゴから。リーフレゴ安人か。向かうは西軍。大谷の首を取れ。小早川勢がこちらに向かっております。寝返るとは人面獣神なり。我も人として戦う道理はあるまい。見事な砲術よ。小早川も目が覚めたであろう。殿！鬼が現れ、小早川勢が突破できません。何？キャミン。This must be Kelly's work. Tell me where he is. Kelly, これは自らの意思でやったこと。この大谷城、三成殿のため、義のために、残された命、使う覚悟よ。はびこるよう終わらせたかった。私が散った後も義に生き、義に準じる者はまた現れましょうぞ。大谷義継殿討ち死にされました。戸田勝重殿、平塚為広殿も討ち死に。
三成殿、落ちられよ。引かぬ、義は我らにあり。こたびは負けじゃ。ひとたび敗れながらも将軍となった頼朝公の洗礼もある。ここは引け。と作り人か。お主とはいずれ刃を交えると思っておったわい。 I want Kelly, not you. ここを通すわけにはいかんのでな。参られよ。いやいや、負けじゃ負けじゃ。敵ながらあっぱれ。三成殿、茶坊主、小山氏、そろばん名人など揶揄されるが、自らの俸禄の半分でわしを召し抱えたその無欲さ、清廉なる野心がわしには何より好ましい。三成に過ぎたるものと言われておったが、最後まで武士らしき方向もろくにできぬとは。三成殿こそわしには過ぎたる主君であった。この首を持っていけ。この首があれば一国一城の主も夢では。 I don't want your head. それではわしの気が収まらん。ならばあの槍ではどうじゃ。 You tried to buy time. まああんたが頼りにしていた侍もおしまいか。あと数百命があれば、エノクの秘宝で何とかできないこともない。兵を犠牲にしたくないという場合でもないと思うが、どうだね。頼む。
れな。大谷義継が家臣、湯浅五助。大義であった。はっ。家康殿、小早川秀明でござりまする。逃げた三成めは沢山の城へと落ち延びる算段でありましょう。三成の首はぜひ私めにお任せを。この秀明、霧に苦しめられましたが、東軍へと馳せ参じ、獅子奮迅の活躍。好きにいたせ。小早川殿だけでは難儀であろう。わしも手はずを整えたら、すぐに後を追いまする。Kelly is there. I'm going to.恥を忍んで落ち延びた。ここで撃たれるわけにはいかぬ。ケリー殿の錬金の極意によって太閤秀吉様を復活させる。忠義による清廉な世の礎を。あんたにはせいぜい時間を稼いでもらうとしよう。You will resurrect the most brutal overlord of the Netherworld. これで三成殿も。三杯の茶を教師、十三の時から仕えた秀吉様。私は天下人へと変わりゆく太后様についていくだけであった。義を重んじ刀なき世を民と共に歩む秀吉様の描きし美しき夢、いつしか私の夢となっていた。秀吉様亡き後、その夢を汚す家康めを討てぬとは、私が誤っておるのか。なぜ殺さぬ。久しいの三成殿。明智光秀殿、何故。そなたの忠義、まことにあっぱれ。されど人の世には忠義より重きものがあり申す。それは大義じゃ。三成殿、
忠義を重んずるあまり大義に背かれますな。あなたも大義のため信長様を討ち主君殺しの汚名をかぶったというか。されば私も大義に裁かれよう。ケリーめが、私が死した信長様を改まとして蘇らせ、再び大乱の渦を起こそうとしております。安心殿、家康殿が大義、この国が太平のため、かの者を止めてくだされ。You again. I was so close. I dreamt of becoming a samurai so that I could fight for Lord Nobunaga. Who do you fight for? That spirit? I have met men who have fought, struggled, and died to create a world without war, where people and spirits can coexist in harmony. I fight for them. Lord Nobunaga told me that he would make me a true samurai someday. But he died before it could happen. It seems you have achieved it on your own. Brought to this country bondage, treated like property. But then, my Lord Nobunaga granted me the title of samurai. But I couldn't save him. Like the snake man said, I believe only my lord could rule a world as crazy as this one. But does he really want to be resurrected? He was an exceptional man. None can know his true feelings.
安土城は妖怪の巣ね。ケリーめは罠かけて待っておろうな。 Nobody asked you to come with me. This is my battle. わしらもお主も闇に戦う者だが、一人で行かねばならぬわけでもあるまい。半蔵、安人を追うのじゃ。はっ。怪しき力で太平の世になろうと、それが知れては人の世は続かぬ。霊石を使い、再び大乱が起きぬとも限らん。太平のため、闇にしたねばならんのだ。必ず。半蔵、わかっておろうな。はっ、必ずよ。Just in time. I have resurrected the most feared overlord in all Japan, Nobunaga Oda! The flames of war will envelop this country once again! Ijinyo!わしは今、機嫌が悪い。この信長を利用しようとは見くびられたものよ。誰かに使われるのは面白うない。戯れは終わりじゃ。久しぶりに面白い余興であったぞ。この信長の野望、道半ばであったが未練なずない。猿も狸もわしの敷いた道を歩んでおる。この信長をただの改まとして蘇らせようなどと、風流のわからぬ漬物よ。跳ねた首、流れた血も、茶の湯も、舞も、渾然たる我が姓。ウヌアの神のように復活するも悪うはないが、ひとたび生を受け、滅せぬもののあるべきか。Fool of a samurai! You wasted my time! You think you have me? I have more than enough Amrita, thanks to this spirit.I didn't expect to need to use it here.
again. Edward Kelly, you will go to Japan. It will be as you command, Sir Dee. All of this country's Amrita are being taken to him. Worthless. You finally did it. The war is over. With the ninja disband now. No. There are still rogues who mean Lord Ieyasu harm. Ninja will serve as long as darkness exists. What about you? I won't trouble you again. I'll disappear. I have no desire to be killed.信長殿はそんなことを言ったか。はっ。
いずれにせよ、お主のおかげで太平の礎を築くことができた。諸将の調略、あやかしの重複、こたびの戦、表裏よりよくぞ支えてくれた。まさに仁王のごとき働きである。ありがたきお言葉。安仁は死に申した。こたびの戦における異国の者どものあやかしの騒ぎ、そして霊石の存在を知る者ももはやおりませぬ。頂上じゃ。これより天下はあやかしではなく人の世。関ヶ原が真実は知さねばなるまいの。安仁と申す者、生きておれば領を任じようとも志願しておったが、残念にの。失礼つかまつる。安仁が死んだじゃと。半蔵も嘘が下手じゃ。ついとる化け猫も呆れておったわ。すべては巡り巡る。はこの後江戸幕府を築き、250年以上の長きにわたる戦乱なき世を作った。I served as eye for Queen Elizabeth, ruler of the Seven Seas. Nothing escapes my sight. The Amrita from Japan has the power to allow anyone to conquer all of Europe. Nay, the entire world. The passing of our beloved queen sadly leaves the fate of the country in our hands. William, join me. Your country needs you. How disappointing. Thank you.
Now you see nothing more. もの珍しいだろうが、当家は異国との付き合いもあるゆえ。いえ、失礼いたした。半蔵殿、こたびはどのような用件か。世は家康様のお力で天下太平。よもや今更、調略に見えたわけでもあるまい。まことに今は太平の世でござる。それも伊達方が関ヶ原の戦いの最中に上杉を抑えた働きあってのこと。太平の礎に力添えくださった政宗殿にはお礼の言葉も見つかりませぬ。政宗殿、拙者奥州であやかしの動きありという噂を耳にいたした。これはいいなことを。あやかしなど取るに足らぬ噂でござろう。重長殿、太平は守り続けることこそ肝要。どのような火種が天下に災いをもたらすやもしれませぬ。よかろう。あやかしのことを耳にいたせば、お主に知らせよう。かたじけない。では、これにて。半蔵殿は、異国の者とあやかしを重複したと聞く。確か。安人は死に申した。ほう。それは惜しいことをした。鬼を斬るという男、この目で見たかったものよ。Weren't you supposed to be dead? Oh, わしがつく隙間もありそうじゃ。それ。今は太平の世、人々の信心がよみがえり、わしら忍たまもこの通りよみがえったのじゃ。では巡り巡る、いや、そう、この国に再び霊石を用い
石を使った報い、もはや時は残されておらぬ。政宗様の天下のため黒羽巻を率いて最後の戦へ向かわん。 死んだ男と会おうとはな。ほう、お主いろんなものを背負うておるな。家康殿のように。しかしわしにも背負うものがある。 わしが黄泉に送り返してやろう。まだ終わらぬ。いや、殿、幕引きでござる。重実、お主、体は。 半蔵殿が伊吹山の冷水で直してくださった。もうわしらのために天下を焦る必要はないのじゃ。決して引かぬお主が引けと申すか。こたびはその気ではなかったようだな。 武勇の茂。
知略の小十郎伊達の天下を訳したこの二人と共に我が野望は竜のごとく駆け上っていった。だが重実は鬼となり、 小十郎は病に倒れた。このままでは天下を見せてやれぬ。消えかけていた我が野望をエスパーニャから来たマリアが再び目覚めさせたのだ。 Where's Maria? Maria 殿なら蔵の方でお見かけしましたか。 Looks like Spain is following in England's footsteps. Nos habéis arrebatado nuestra edad de oro. エスパーニャの忍びであったか。しかし、一体どこへ。 War is coming. And it's gonna be fierce. お断り申し上げる。霊石を使った戦には義などありもうさん。敵の疲弊を待って交渉に持ち込むつもり？それまで持つかしら。 自らの義を貫く、それが侍というものでござる。<笑>死にたがりの侍には話が通じないみたい。あなたはどうなのかしら。 この戦で死なせねえよ。 この重長が。
通さぬ。この闇は忍びの領分よ。手を退けるとは、とつ国の侍、肝心が噂まことであったか。マリア is around here somewhere。マリア殿にはお引き取り願った。信ずる者が違うのでな。わしは関ヶ原に散った父に習い。自らの義を貫く。ここは戦の要。真田丸を落とさせぬ。表裏卑怯の者と呼ばれながら信ずる義を貫いた父正幸は工藤山で果てた。わしは豊臣の義をなすために大阪へ参ったが、あの方は変わってしまわれたのだろうか。いや、わしも父のように自ら信ずる義を貫くのみ。真田の旗印は六文銭。三途の川を渡る心づもりはできておる。この首手柄にするといい。Where's Maria? You just can't keep away from me, can you? あの女王、あなたと違って話のわかる人だったわ。あの方に会ったのか。よどみみ、こたびは仕切り直しじゃ。エスパーニャの女が集める霊石の力あれば、そなたの初陣必ずやか。
Hideyori. その道を外れて勝ったとて義なき天下は続きませぬ。霊石を使わずともこの雪村必ずや勝ちましょう。信じてよいのだな信重。義は我らにあり。皆の者、共に三途の川を渡ろうぞ。これより打って出る。狙うは家康の首ただ一つ。侍の死に様、邪魔はさせぬ。浪人殿、死してなお世に尽くせて本望であろう。
真田幸村、日の本一のつわものなり。秀頼様は霊石で作られた人であったのか。わしは淀君、いや茶々様をいさめに参る。共に行かぬか。 関ヶ原にて父、大谷義継が倒れた時、わしも義に生き、義に殉ずるが定めと悟ったのだ。かつて茶々様の望まれた戦なき世の夢、その 人の道を外れて霊石を使うては叶わぬ。命を懸け茶々様をいさめねばならぬ。これがわしの信ずる義よ。 Let's go. Maria will be there too. Chacha-sama. Naze hito no michi o hazureられた? Hito no michi nado. Jiki ni. わらわの夢が叶うのじゃぞ。あなた様の夢は断じて可用なものではなかった。
武士。何者だ。滅びよ。Este castillo ya es historia.父を信長に討たれ、母を秀吉に討たれ、私は母を討った秀吉に嫁いだ。戦なき世の夢を託した我が子を失い、邪法に頼って秀頼を作った。秀吉が死んだ後、家臣は去っていった。ただ一人私をいさめた信繁、戦乱の炎は何もかも奪っていった。この子と共に戦乱を終わらせる。すべてが私が見てきた炎に包まれるのだ。悪い夢を見ておられた。これよりは茶々様のまことの夢、戦なき世となりましょう。
わしの役目は終わった。表舞台より姿を消し、影よりこの国を見守ろう。お主はどうする？ More will come to this country in search of Amrita. Perhaps even another Spanish ninja. されば。間もなく日が暮れる。参ろう。慶長20年、元和演武。江戸幕府は元王を元和と改め、天下の平定を宣告。ここに戦乱の世は終わりを告げた。